Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor adoror báiyain ókkol? Alhamdulillah, Allah pake more bála raikké. Onorar logot asé Bormar hóbor loiyóre onorar muúntu házir óiyum. Bormar hóbor beci kúci lage fán. Kiyólla hoilé Bormar mazé de asé ek lombor mazé aziya bút soler. Dui lombor mazé Mondu Bozidongor mazé Moge bagiye bála gorí añára Rohingyare bái báiyore bála gorí háibo buli mone goijjíl, sorhare ar no maribo buli. Sorharor polosi tará ar di no fare. Aziya de asé Mondur uttore ziyán Boli Bazar hoó, yíanor mazé boro thema banai Mog bagiye. Bangladecóttu duniyar malamal nizai farer, tarár ekkán sentar yían. Yíanot tai dhaille. Onora fúinno de táibo. Te inor babute onorare céc foijjonto incállah bála gorí buzái hoiyum. One yó de asé zeddúr fare eddúr céc foijjonto saiba buli mor ekkán request táibo, kiyólla onottú bála no laibo de yíanolla buli. Ar onottú bála lagile mor ar báiye sai fariba none, yían share gorí diba. Ar fottí hóbor uçí motto saito mone hoilé one follow gorí rakiba. Te onora bismillah hoi cúru gorí. Aziya de asé 28 tarik, 12 mac, 2025, robibar. Ottú dekór, Borma elakar mazé Mondur uttore Boli Bazar hoó de yíanor mazé sairgúa de asé 500 pon ola bom dhaille de, óuror video hín onorar muúntu ainnon diya. Onora beggúne deikkó de táibo, raittor 11ta bazilóti maijjé. Te Mog bagi hodún moijjé yían de asé Borma sorhare tottó no dibo honottor mazé. Tará de asé age dol ók hoi, cánti gorí gúm zouk. Hétun tai dhaliyum de éilla hoi niyot gorí táikke de. Te Borma sorhare tin kút kiyólla goijjé hoilé, Miyolai Englamattú dehór. Te yara tui Miyolai mori giyé buli Mogor hóborottú ekkán propaganda sórai yían buli no hoór. Te de asé sair dhoilla goijjé de bútore zedún preni asé, édunor mazé kessú kessú eddó háñsa asé, prenir mazé bút gorí no farer. Fursa bút gorí no faronor zoriya bút kessú batil ói zaibo, bút kessú tái zaibo. Aró de asé íte NLD zibá Aung San Suu Kyi'r party accíl, Aung San Suu Kyi're de bad de félaiye golai ze. Te híbar de democracyr party ókkol beci. Toi ítarar party de asé oinno oinno decór mazé senda fora gorí democracy party re bad diyé de yíanolla. Aung San Suu Kyi re sári no de de yíanolla. Aró de asé hín muúntu dekíba, aró dekíba tuáñra Antonio Guterres, China, baade Russia, iíne de asé taráre hoór de ki, Bormare, tui de asé bála gorí bút gor, sóiyi óre bút goribi, baade tui bútot zodi annai óre tíaiyóre dói tákile, toré zeddúr fare eddúr modot diyóre de asé añára bagiyóre céc goríyum tar decór. Céc goríyum de goríyum, ar de asé Rohingya zedún 1.2 million Bangladecór refugee asé, iíno de asé aníbolla toré modot goijjúm añára. Amerika cóo miliyóre hoiyé de bóle. Toi híanolla íte de asé sair bák goijjé de, aziya bútor thaimor mazé uitará mone goríbo de añáráre honó no laribó. Héen gorí nizam mazé táikke de, asté gorí raitor 11ta baze gel de háliya. Aiyóre bóle Boli Bazar híntu ziyán boro thema banaiye Bangladecór zedún suraha mal nizar, háiddo maiddo, Boli Bazar híyan loi nizar diya. Asté gorí eilla 500 pon ola sairgúa dhali diye hoódde. Hozon moijjé ín de Moge no hoibo, 5000 moillé no hoibo. Itará ín no tuar dhali de. Dhali diyóre gañthire dosai zali di giyói. Toi beci kúci lage de kiyólla, Moge de asé, añára Rohingya ziín asé, ínoré muúntu hoó de ki añára taráre cánti dir. Kintu bútore hál sór, añárar aró sair báiyain, añárar mujahid báiyain, ín añárar koum no ni, tará Mog bagi ókkole uiththé de tarár Mogor fara mazé no zai táke né. Tarár agottú añárar aró sair uiththé. Te añárar aró sair báiyain zodi honíkiye zodi farat giyé de ói tákile, honíkiye zodi eilla tabbe ókkol asé, kessú asú asú lagai diyé de ói tákile, ete farailla manúic ún yián tui ar hoddin agottú Cílaharir mazé eén goijjé. Farailla manúic ún ukkara cóni nizai, ukkara radde dhoóñr manúic ar uggúare mari félaiye, ar unore jiyolot gola félaiye, fare fare raké de aró. duniyar ham córmo goráibo, baccá rakíbo. Héilla zulum gorér, kintu añára Rohingya báiyainde zahér nogorér. Óttu don, bidecór ziín Aung San Suu Kyi party accíl, ítara de asé stand up gorédde bút no, iín misá bút, héilla hoiyóre. Tui zeilla hobi hogói, kintu íte de bút gorí féler. Te onora, onorálla buli hóbor gainnóm. Onoráttu zodi bála lage de tákile mor ar bái sai farban, hámaká share gorí diba. Onottú fottí hóbor uçí motto saitó mone hoilé follow gorí rakíba. Ar one YouTube channel or mazé sódde tákile mui International On Time Daily News buli hoiyóre uggúa channel kúillom. One namma mazé subscribe gorí rakíba, fottí hóbor uçíbo. Sai fariba incállah. Ar añí Facebook or hóbor uçé de, lamattú comment box or mazé link diyé de one, héçe subscribe gorí rakí fariba. One zodi more muhábbot goródde ói tákile. Te aziyar hóbor eddúr, ettún foijjonto mor sáte asó de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.